Assalamu alaikum azul fillaoun matahallim. Bonsoir les amis, bonsoir les abonnés et bonsoir aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. Dites وصحة رمضانكم وصحة فطوركم bien sûr وصحة سحوركم pour la journée d'aujourd'hui. جيت ندير لكم la petite vidéo هدية suite au live اللي درتو البارح. Donc le live s'est bien passé dans l'ensemble. Je tiens à remercier les abonnés اللي كانوا حاضرين معنا. Il y a eu des questions assez importantes. J'ai essayé de répondre au mieux. Et j'espère que j'étais à la hauteur de vos attentes. Inch'Allah ya Rabbi. اليوم جيت ندير لكم le live هذا يعني نهضروا على les derniers événements, mis à part les manifestations تاع اليوم comme chaque vendredi. يعني الشعب يخرج malgré السخانة malgré الصيام malgré العطش. voilà c'est نساء ورجال أطفالا وعجزا الناس خرجت vraiment chapeau malgré الصيام وحنا على بالكم les Algériens في رمضان on est à fleur de peau. الانسان مقلق قيتو الناس ما شربش قهوه اللي تكيف ما تكيفش العيا كاين ناس جاو انتر ولايه الناس جات من بعيد مساكن باتوا à gauche et à droite pour être présent et soutenir في هذه la symbolique هذه تاع Alger Centre soutenir leurs frères اللي كانوا في Alger. بارك الله فيهم. La lutte continue خاوتي. ولا شفيتو il y a de cela quelques temps il y a quelques mois même قلت لكم باللي la lutte va être laborieuse. Qui dire un peuple quand il prend la décision, quand un peuple prend la décision de se libérer de ses geôliers, c'est extrêmement laborieux parce que الناس هذو اللي راهم في الحكم les 3B والجماعه اللي مازالها encore في الحكم والناس اللي كانوا قبلهم ceux qui ont engendré la clique اللي راهي actuellement تغلغلوا. Ils se sont implantés et enracinés profondément dans le système. Ils ont réussi à corrompre des grandes institutions, ils ont réussi à corrompre des fédérations, les syndicats, même les jamiat et compagnie. C'est très très lourd. C'est très lourd et c'est extrêmement dur de les dégager. Ça va prendre du temps. Ou Chab el-Jazairi, il est en train de prouver au monde qu'il tient le coup, les Chab qui tient le coup, ou Chab Mnaddam Marbi, où il est à la hauteur de ses aspirations. Le monde entier nous observe. Le monde entier nous observe. Bladna, c'est un pays charnière. Rana juste à proximité de l'Europe. Vous inquiétez pas, l'Europe le Moyen-Orient ou le Américain. C'est une petite introduction. J'ai aussi une remarque. J'ai eu extrêmement de les messages jaouni. Nas des nekazistes. Allah يسهل لنا. J'ai pas de problème مع الناس اللي ساندوا إنسان. مي قالوا لي راك نهضر على رشيد نكاز ونزيد نقولها لكم ونهضر si cette chaîne existe et elle va exister inchallah إذا كتب الله, je vais parler de Rachid Nekaz ou de Gaïd Salah parce que كاين ناس مازالوا يكزيستيو اللي مأمنين بالرونجاس ونهضروا نكريتيكي quelconque personne. انتوما من حقكم تكريتيكو tant qu'il n'y a pas d'insulte, je précise bien, il n'y a pas d'insulte. الكلمات هذوك اللي ديبلاسي يا الكلمات كما يقول لكم راكم قريتوا quelques commentaires. Vous avez le droit de me critiquer ماشي مشكل. Des fois je réponds, des fois je ne réponds pas. بصح ما توشوش قلت لكم l'intégrité morale et individuelle de la personne وما تسبوش pas d'insulte. كاين ناس سبوا لي ميم يما يسبوا لي يما والراسه تاعي وما فامي كما يقول لك ربي وكيلهم. الناس لا يتسب ربي وكيلها. Mais les gens qui tentent de m'empêcher de parler de Rachid Nekaz, je parlerai de Rachid Nekaz. Parce que Rachid Nekaz, أنا راكبني الشماخ منه يا خوتي. Je vous le cache pas. قلت لكم c'est fort possible عنده des bonnes intentions au fond. Il fait du bon travail par rapport à certaines choses et par rapport à certains dossiers. بصح باش
شغل لحقنا لو ستاد ولا ان دوغم ولا قريب دين جديد هذا يعني كما يقول لكم الديانه النكازيه وهذا ولا رسول استغفر الله يا ربي هذا نكاز. J'ai des messages, des tonnes de messages. Pourquoi je parle de Nekaz. Je parle. نتوما راكم خرجتوا لبرا وجو دوت فور هاد الناس اللي تكتب هذه ما خرجوا ما داروا ils ne se bougent pas le pouce. عندهم des chaînes vides aussi vides que leur cerveau. كي تروح تفيزيتي لي بروفيل تاعهم ولي شان تاعهم تلقى والو لداخل. ما تلقاو والو لداخل. ستادير ما راهم ني سور لو تيران وما راهم سور لو بلان يعني كيما يقول لكم تاع لو ميليتانتيزم. Ils tentent pas de créer même pas des chaînes pour défendre leurs idées. Dès des chaînes, des blogueurs, des Algériens, des chaînes, راهم يساندوا في رشيد نكاز. Au moins, ayez le courage de faire ça. حلوا les chaînes تاعكم، حلوا قلبكم وهضروا على الديانة الجديدة تاعكم هذه الديانة النكازية. والناس كي يعني اللي راهم قابلين بنكاز هذايا ويحبوا نكاز يسويف يعني la façon de faire un Nekaz, et vous vous regroupez dans des chaînes والله يسهل عليكم. بصح pour sur ma chaîne اللي كريتها انايا وفيها خدمه personnelle, il y a plus de 100 vidéos, vous me dictez, vous tentez de me dicter ce que je dois dire et ce que je ne dois pas dire, هذه ce n'est pas possible. Je continuerai à le dire. اللي يسب نحذفو من la chaîne هذه, c'est simple. Il pourra plus mettre de message. Il a le droit يسند نكاز ويكتب لي ceux qui pensent de Nekaz, tout le bon, le bon côté de Nekaz, il le met en avant, là, il s'est allé. Bon, voilà, c'est une petite interlude. Après le discours de Tamn Rast al-Gaïd Salah, donc les دعا للحوار قال للشعب الجزائري والحراك هذايا la révolte populaire روحوا نتحاوروا pour l'instant ما عطاش des bases. Il n'a pas donné de base. Yani ça reste des paroles en l'air. Ça reste des paroles en l'air. J'aimerais bien que la semaine, qui m'a fait la je pense mardi, mercredi, il va y avoir des dans une autre région militaire. Balak Blida, Balak Bjaya, Balak Waqsantayna, allez-y savoir. Yani Hab Yahdar, ويقول لنا يعني comment qui veut procéder. احنا عندنا مشكل de procéder maintenant. كيفاش نديروا هذا الحوار هذايا. Yassir Gaïd Salah, j'espère que tu travailles, que tu es en train de travailler à la manière d'opérer, Inch'Allah. Parce que Idarir Hadra, ou Rih Fishbek, on va patiner dans le vide. Il y a des dossiers en suspens, il y a des très très grandes décisions à prendre. Parce que quand le marmita rahi tagli في الموyen-orient, il y a une guerre en préparation في الموyen-orient. Quel est notre rôle dans le changement majeur من 2020 وطلع. Comme la donne mondiale, l'économie mondiale, le visage de la géopolitique mondiale يتبدل من 2020 وطلع. وشفوا ويجي نهار تقولوا il l'a dit. Effectivement, il l'a dit. هذا programme قديم. راهو programme قديم qui est en cours d'exécution. بأيادي سعودية وخليجية. D'accord, donc راح تتشربك في الموyen-orient d'une manière ou d'une autre. On sera impacté. Donc rapidement il y a le gaïd. J'espère que la semaine le mardi prochain ou le mercredi au plus tard, tu as des prémices de travail, c'est-à-dire t'expliquer comment tu veux procéder et rapidement tu commences تستقبل غاشي. D'accord, au lieu de ramener des fourgons ou des policiers civils qui m'assara اليوم comme ça arrive depuis 2-3 vendredis, ترفد في الشعب, ترفد في الغاشي وشارجي وخرج, au lieu de fermer les accès à Alger, au lieu de bloquer la grande poste au Meishba, le tunnel des facultés, des symboliques à demain, j'espère que tu vas agir. Inch'Allah, il y a le guide. La semaine, il sera trop tard. Alors, Ramadan خلاص, Ramadan il est fini. مازلنا شهر على هذيك la date fatidique, tu as le 4, on bat le 9, état d'exception. Donc j'espère que tu vas nous donner les mécanismes et une base de travail solide, rapidement. نهضروا على هذا الحوار لو حاب يهضر عليه. الحوار لو يهضر عليه القايد صالح كيفاش يتبنى. Personnellement, نعطيت لكم quelques propositions personnelles في certaines vidéos اللي درتهم juste avant.
كاين ناس بالك plus calé que moi au niveau politique et stratégie politique عطاو des solutions. جات la solution تاع البراهيمي نحبوه ما نحبوش عطا une proposition de rencontre avec Gaïd Salah pour commencer à faire une feuille de route et une base de travail. Donc pour l'instant le Gaïd راهو يهضر راني نشوف فيه هنايا c'est simple. L'armée normalement يعيطوا لها la grande muette. Alors elle n'est pas si muette que ça مع Gaïd Salah. كل سمانه راك دير لنا خطبه ولا زوج dans une caserne dans une région militaire. C'est bien, tu fais ton travail. هذا خدمتك هذا le type de réunion avec tes subordonnés. بصح الشعب il demande rapidement des solutions. راني قلت لكم les caisses se vident, les contrats, il y a des contrats qui sont en cours, qui sont en train de se signer يعني au-dessus de notre tête. يعني en ce moment ça nous dépasse. Le حكومة تاع les 3B هذه n'est pas capable de gérer ce type de dossier complexe. كاين une donne qui est en train يعني الحالة elle est en train de bouillir في الموyen-orient. L'Union européenne راهم عندهم مشاكل غارقين فيهم. C'est-à-dire حنايا لازم rapidement on se met sur les rails. يعني لازم نبداو نخدموا sérieusement des bases solides ونديماريو بلادنا. يا القايد solennellement j'espère inchallah à partir de la semaine prochaine او شابلو بالك بلي ميم رمضان ما يحبسوش لو كان نكملوا هكذا اون فا دروا او مور رانا راح نروحوا للحيط. الوقت يداهمنا هذه je vous ramène rien de nouveau يعني راهي c'est des choses que j'ai déjà dit à travers mes vidéos déjà depuis 2 mois si ce n'est plus. Donc الحلول وشنو هما الحلول؟ من بين الحلول il paraît qu'il y a des réunions. Il s'est réuni avec des gens secrètement l'ancien système, des ex soi-disant opposants. Il s'est réuni avec des réunions qui se tiennent. Toujours le manque de communication laisse place au vide ou à la spéculation. À travers mes vidéos. Donc il y a le gaïd ما تخليش الفارغ وما تخطبناش في الكازيرنات. الخطبات هذو في الكازيرنات وغير الكاسكيطه والموستاش اون فاس سي بون ما راناش في وقت نزار وما يشبه هذوك لي جونفييريست. خرجنا من هذيك الحقبه. لو موند est en train de muter gravement. خرجنا من la mondialisation رانا la globalisation à partir de 2020. C'est-à-dire une poignée de personnes كانت déjà une petite poignée mais la poignée va se restreindre encore. يولوا بعض واحد 10 أشخاص يتحسبوا على لو بوين كما يقول لكم sur les doigts d'une main راهم راح يقيديو العالم بأسره. دوك واش من بلاصه حط بلاصينا فيها لازم rapidement on se place خاوتي. On se place pas, le train يجوز on va se retrouver dépassé. نهار اللي نحبوا نبداو نخدموا sur des bases saines نلقاو ترى راح الناس avancent, ils ont muté parce qu'on est en train de passer une phase de mutation. À partir de 2020 le monde راح يتغير بك اي شكل بالضبط الله اعلم يا خوتي الله اعلم. mais à partir de 2020 le monde il y aura des mutations majeures حتبدل يعني مطلقا. j'espère inchallah كما يقول لكم les bases هذوما vont être apportées rapidement. ومن بعض الاقتراحات كما قلت لكم il y a des gens عطاو des propositions très concrètes. تلك يعني ممثل من كل ولاية, un représentant de chaque wilaya. إذا comment on procède parce que on peut pas organiser de vote. donc ممثل من كل ولاية يجي يعني يجي الألجي des 48 wilayas un représentant. إذا هذاك le représentant une période donnée الجماعة تاع الولاية تاعو ما شافوا باللي il va de travers يخرجوا manifester يقول لك خرج on veut plus de toi, dégage بدل. donc un représentant des 4 wilayas, représentant تاع العمال les vrais syndicats تاع العمال propres, quelques représentants syndicalistes à peu près 5 ou 10. les étudiants pareil, les plus grandes facs d'Algérie نخرجوا un représentant اللي يهضر bien ويعرف يعني politique, يعرف سياسة, عنده des bonnes bases solides en politique où il présente bien. La femme algérienne pareil يعني à travers déjà toutes les constituantes اللي قلتهم من قبل تكون présente, plus des organisations de femmes algériennes يكونوا ممثلين aussi. إسلاميين
كيف عندنا كاين دي جون راح يكتبوا لي دي ميساج يقولوا الاسلاميين نو او عندنا كومين في الجزائر quelques millions de gens à tendance islamiste. Donc لازم لهم ممثلين obligatoirement نحبوا ولا نكرهوا d'accord ممثلين المهم يعني les factions هذوكم tous les anciens partis القدم même احزاب الموالاه الارندي والافلان يبعثوا aussi ممثلين باسكو قلت لكم يغوبريزونت كوميم الافلان عنده 3 مليون d'adhérents كتلصق مع الارندي والتاج والاحزاب هذوك الساتيليت اللي كانوا اوتور دو افلان تلحق واحد 5 مليون d'adhérents كوميم ما نقدروش نقول لهم نتوما فو ديجاجي كاع 5 مليون d'Algériens à la poubelle لازم يكونوا بريزون c'est-à-dire باسكو علاه مفاوضه واش فيها مفاوضه c'est-à-dire tu vas discuter avec un parti en face يعني tu réunis des gens les بيناتهم des très gros litiges حنا هاد الناس هادو القدم معنا دي ليتيج نعيطوا لهم في لاطابل هما يقعدوا اون فاس وهاد الناس قلت لكم لي 48 بلس واش هضرت لكم ابوبخي لي ستوديون العمال ومنا يقعدوا اون فاس يقولوا يدون اون فeuille avec des revendications concrètes الاخرين يعطوا اون اوتر فeuille en parallèle d'accord القايد صالح اللي à ce poste الله غالب faut qu'on fasse avec ما عندناش لو شوا القايد صالح ماشي وحده يقرر مع دي شغل ان او كونساي دو ساج c'est-à-dire un haut conseil de sage ناس كبار مام يكونوا يعني كاينين نديروا مثلا الابراهيمي نديروا واسمها كيفاش يعيطوا لها المجاهده كيفاش يعيطوا لها زهره ظريف مثلا المهم نديروا باغ 5 ولا 6 ساج مع القايد صالح مع لارمي يدرسوا لي دو ريفونديكاسيون قال هادي سي فوزابل هادي سي با فوزابل هادو سي بلوكون هاد النقطه بلوكونت نتفاوضوا عليها نقعدوا نفاوضوا انت تعطي انا نعطي انت تنقص منا قال هادي فيها نلقاو حلول وحنايا اون دي ريفونديكاسيون فينال يعني لا كونكلوزيون تاع لا ريفونديكاسيون تاع الشعب راهو الشعب يقولها قال لك ترحلوا كاع c'est-à-dire نعطوا لهم هاد الناس ماشي دي غارونتي ولا ان سوف كوندوي نعطوا لهم اليات باش il se retire sans casse parce que des fois زكارة قبل ما يروحوا يقول لك انا خرجوني من المنصب هذا تاع وزاره ولا تاع يعني ان بوست تري امبورطون في ليطا قبل ما يروح يقدر يدي دوسيات يقدر يخرب يقدر يدون دي ديريكتيف باش يديونا للهويه دونك اون اوبليجي نيغوسي مع هاد الناس كي سون بلاص بصح ا تيرم لا كونكلوزيون فينال قال تقلع او باراليل هاد الناس هادو راهم يخدموا سادير كيما يقول لكم يديروا لنا كونكلوزيون تاع اون فوي دو روت قال يا جماعه يخرجوا يكومونيكيو قال يا جماعه ادميتون ديسمبر 2019 انتخابات رئاسيه داكور ou à partir de parce que لازم نورمالمون واحد 5 6 mois باش ريالمون توجد انتخابات و à partir du moment هادو راهم يخدموا اون باراليل عليهم اون باراليل من هذيك الكليكه اللي اجتمعت لو ريبريزونطون تاع لي 48 ولايه وما يشبه يخرجوا يبريليف ان جروب منهم داكور هذاك لو جروب عنده دو يكون عنده دو كاسكيت لا كاسكيت تاع التفاوض مع كاع لي كونستيتيونت الجيريان و اون كاسكيت تاع بريباراسيون تاع لي بريزيدونسيال داكور بصح نقطة مهمة الناس اللي نتفاوضوا معاهم اون فاس لي زيكس تاع السيستم هادو تاع الافلان والجماعة تاع الارندي والتاج وهذوك الجماعة يخدموا في التفاوض يعني تكون عندهم لوغ بلاص دون لي نيغوسياسيون بصح ما يتوشوش ليكيب وما يدخلوش روحهم في ليكيب لا يتوجه البريزيدونسيال هذه النقطة يعني الشرط لا كلوز la plus importante ou la condition la plus importante باش نقعدوا معهم autour de la table قال نقعدوا معاكم نعطوا لكم يعني وقت ونمهلوا لكم الوقت باش vous retirer proprement وروحوا الله يسهل عليكم داكور بصح اون باراليل نوجدوا الانتخابات بصح جو ne veux pas que tu touches الانتخابات c'est-à-dire les 3B الولات تاعكم اللي كان مرشحهم بوتفليقه الوزراء كان مرشحهم بوتفليقه ماشي هما اللي وجدوا الانتخابات وهاد الجماعه الصحيحه اللي نعطوا لهم لا تاش لا بريباراسيون دي كيما يقول لكم دو فوت
présidentielle يكون عندهم كاع الصلاحيات c'est-à-dire لازم القايد هذوك لي ساج les 5 ou les 10 sages اللي يكونوا في هذا parce que هاد لي ساج ولا نقول لكم لي ساج parce qu'ils vont faire كيما يقول لكم ان équilibre يعطوا ان équilibre بين هادوما لي revendications populaires والناس اللي راهم اون بلاس باسكو سينو يتضاربوا tous les jours يقعدوا يقصروا ان كار دور يخرجوا يونا ان كي va claquer la porte ونقعدوا نباتيني والحراك هذا va être interminable il va durer des mois et des mois et des mois وما نديروا والو والتران تاع ليفولوسيون ou la mutation mondiale il est en train de passer يا خوتي d'accord donc نخدموا ensemble بس en parallèle اللجنه ولا l'équipe اللي تبريباري الفوت tu ne touches pas dedans et on veut pas te voir dedans هذه la condition sine qua non c'est-à-dire قبل ما نقعد في الطابله سيني هذه الوثيقه هذه ما كان لا لي 3 بي لا فو مينيستر لا فو بريفي يتوش c'est-à-dire البريفي يصوتي واحد يجوا لا ريجيون هذه كي بريبار الانتخابات البريفي ما عنده حتى صلاحيات il leur fournit juste الناس اللي يتبعوهم لا سيكوريتي يعني يوفر لهم غير الامن يحل لهم طريق ويقعد غوتخي ما عنده حتى دخل للداخل داكور يوجدوا لنا الانتخابات اون لابس دو جو بونس ان شاء الله يعني 3-4 mois de travail acharné au fur et à mesure يخرجوا لنا une feuille de route extrêmement propre ou des mécanismes qui valent le coup انا عطيت لكم à peu près la date تاع le 19 pas le 19 سمحوا لي تاع décembre 2019 c'est possible que c'est pas suffisant بالك يقول لك non نديروها في mai 2020 par exemple d'accord mai 2020 القايد يقعد في بلاصتو كما يقولوا للناس يعس الحدود ويعس لا سيكوريتي تاع البلاد مجلس الشيوخ دي ساج اللي الناس يعني اوتوماتيكمون يقادروهم يقعدوا ما يدخلوش روحهم في هذاك الفوت بصح كما يقول لكم يبخن لي بروبوزيسيون دي دو يوزنوا لو بور اي لو كونتر يكومونيكيو للشعب اذا الشعب يقال فوالا يقراو اون فاي قال قررنا هاد السمانه نديروا هذه نديروا هذه نديروا هذه اذا الحراك لو فوندردي خرج قال نو واش قررتوا سا نو كونفيان با يديروا دي سونداج يخرجوا للتيران يقصروا مع الناس واش عجبتكم هذه ما عجبتناش نو نو فو با دو تو هذه ما تساعدناش كاع عاودوا ولي عاودوا نيغوسيها سا فا برون دو طون c'est-à-dire le topo اللي عطيته لكم peut être une solution ولا une base de solution ما عنديش قلت لكم une baguette magique وما عنديش la science divine حاشا لله راني بشر كيما نتوما je vous invite الناس اللي كتبوا لي بعد ما قالوا لي oui tu critiques mais tu هاي solution une base de solution je vous demande à m'aider à l'améliorer وننشروها وعلاه ما ننشروهاش كابابل انا نبعث ميل بالك للمينيستير ماشي المينيستير د لانتيريور نبعث ميل لدي اسوسياسيون الجيريان ولا دي فونداسيون الجيريان ولا المشكل ولا ميم نحكم طياره ونهبط البلاد ونديها الناس نطبطب قال فوالا اون 6000 sur une chaîne j'ai eu je sais pas combien de vues j'ai eu la majorité تاع لي الجيريان درت دي سونداج راهم قابلين بالك هاد لا باس تاع الخدمه pourquoi pas انا جو في سا نتوما je vous invite بالك sur vos chaînes personnel ديروا هذا الشيء aussi on essaie de trouver un compromis نلقاو كومبرومي داكور هذا يعني نقطة راني هدرت ديجا جي في دي فيديو وين عطيت اقتراحات يا يو دو بور دو كونت بصح جو بونس كو هذه سو اون بون سوليسيون سيتادير القايد يقعد اتيرم يروح روتريت بصح يقعد بور لانستون مجلس الشيوخ معاه واحد 5 ساج hommes et femmes algériennes de valeur au شعب مقادرهم un représentant de chaque wilaya نجيبوا des représentants كاع les grandes universités algériennes même s'ils le font نجيبوا 20-40 واحد c'est pas un problème d'accord étudiants نجيبوا un représentant من chaque wilaya كيف من حزب ماشي من حزب سمحوا لي ممثل عمال تاع الخدامين يمثل لا كيما يقول لك لا ماس سالاريال الجيريان نجيبوا واحد من الاسلاميين راكم فاهمين ميم سي سو فو دو شاك ولايه نجيبوا المهم يعني بالك جي اوبليي دي توندونس في بلادنا بصح المهم نديروا شغل ان كونغري ان غران كونغري في كلوب دي بان كي لا بلاص سي اون سال كي بو بروندر 1000 بيرسون لداخل يدخلوا كونغري ويجوزوا ماشي واحد بواحد باسكو سافا نو بروند دو طون يجوزوا يهضروا اللي عنده اقتراح شباب يافونسي ويهضر ويفوتي ويدخلوا يديروا دي ميكرو ريونيون
par groupe de travail, des petits groupes de travail, une fois par semaine, une grande réunion, où ils doivent يصفيو الحالة غير بالعقل. Et en parallèle, les plus, يعني les idées, الناس اللي خرجوا les idées les plus valables ou les plus compétents فيهم, نخرجوا منهم une centaine وهما يوجدوا الانتخابات, les prochains votes. Donc هذه ça me paraît personnellement une proposition propre à travailler, à creuser. ونطلب منكم عاونوني وعلاش لا خدكم ما نديروش يعني une pétition ولا ورقه ونلحقوها à des associations algériennes, pourquoi pas entre guillemets, malgré que c'est une modeste chaîne, بالك الهضره توصل بالعقل برك ان شاء الله. هذا ما كان on essaye d'y travailler. يعني il y a des gens حنا يلوموني يقولوا لي وعلاك tu parles, on essaye. يعني je كما يقول لكم tous les jours que Dieu fait, je me prends la tête راني نسيي نخمم بعقلي الصغير هذا نسيي نلقى نقول pourquoi pas on fait ci, on fait ça. يعني un compromis. رانا في une position où on est obligé d'user du compromis. ما عندناش حل واحد اخر حبابنا. دونك j'espère que يعني الفيديو هذه عجبتكم. un dernier mot, le PDG تاع توتال ديال الجزائر و normalement يعني ça la vente d'Anadarko va être actée, hein. Ça va être acté. Ou les 3B, je ne pense pas, mais عندهم la salahiyat, ou je ne pense pas qu'ils vont avoir le courage à dire à Total, là la Total, نستعملوا حق الفيتو تاعنا في الكونترا ولا le droit de retrait ou quoi que ce soit. C'est-à-dire la vente va se passer. Au total, Anadarko, elle prendra la main sur Anadarko en 2020, le plus normal du monde. Donc c'est pour ça que je vous dis Khawti, au lieu de critiquer, vous me dites pourquoi tu parles de Nikas, pourquoi tu parles de Gaïd Salah, pourquoi tu parles de ci ou cela. Avec l'énergie ou l'énervement, si vous استعملوه pour réfléchir à une solution. Ou كتبولي les solutions et on va échanger. بالك كاين الناس يعطوا لي حل خير 100 مرة que ce que je viens de vous proposer. Ça marche أخوتي. السلام عليكم، ليلتكم سعيدة، صحة سحوركم، صحة رمضانكم، وصحة عيدكم إذا ما تلاقيناش إن شاء الله.